Langsung maki. Terus maki sa'ra. Kepe! Karunna amma'nu erang mae, bamba kawanna alloa saya lappakene-kene. Tassa'rai.